Horas amanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita pamorahok kita di na mangarade hita di jamita na nang sipatol hasotta di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu di tikyon nang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita ima di jamita di hari minggu di Advent na parjolo tanggal 30 November 2025 turpukta ima sian Jesaya bindu 2 ayat sada sahak rodi ayat 5 dung takas amanginang hujahami turpuhon jala hupa husor hami oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita songon na takas taboto di pangatusion ni aka godang ugamo nang aka haporsyaon dakkolan bangso Israel songonido dang bangso di sekitar ni nasida songonido tong di aka bangso na asing ia si sombaon manang debata maringanan do di inganan na tumimbo na niguaran na dolok di sido dirajumi aka nama kaporsyai si sombaon nai mian aka bentuk dewa-dewa rupani nang aka bal dohot aka si sombaon na asing konsep si songonipe adong di bangso Israel litiki na memahami makaporsyai ia debata mian di bagasan dolok manang inganan haroroan ni debata ima di dolok na timbo alai marhite buku di Bibel tai terlumobi buku ni Jesayaon aduldo marasing dolok ni debata na mangulu debata na sinomba ni nasida debata na makatai dohot opo ni nasida sian dolok inganan ni aka si sombaon na asing gombaran inganan ni debata haruan ni debata di dolok patuduhon dui boy bermakna geografis alai boy de musia bermakna spiritual na mandok rupani tumimbo do hadirion ni debata huaso ni debata sian jolma di inganan na tiboy bana na patuduhon hasangaponna na patuduhon huasona na daw adul sian huaso ni jolma manusia na patuduhon hasangaponna jadi nang diterpuk taupe molo ditogihon tu dolok ni debata dang bermakna holan secara geografis alai bermakna secara spiritual dotong partodion jadi dang holan geografis ingan natibo rupani dolok sion dolok natibo alai tong doi secara teologis dipahami ima di bagasat partodion inganan hamuliaon ni debata na tumimbo na marmulia na marsangap daw adul sian saluhut jala di Jesaya takas do asing do dolok hamuliaon ni debata dolok sion dolok inganan ni debata na mangulu na sinomba na sida sian dolok ni aka si sobaon na asing manang debata na asing jadi na mangihut di terpuk taon taida ma itogihon tu dolok ni debata buasa tu dolok ala di dolok ima inganan Nahomi say ditogi hoddo sian opo di nasida pe si Musa tu dolok lah makatai do debata ima inganan Nahomi inganan na dau sian hiruk pikuk ni parnguluan ni jolma jala
boidoi sada gombaran inganan nabadia. Jadi mulu ditogihon di turpuk tahun borhat tu dolok ni debata laho marsiajar laho maljalo pangajarion poda siat debata mulu borhat namar lapatan mainakin secara partodion dan hola secara geografis ima manadikon ha portibion, manadikon ha lumlamon, manadikon akka ngolu ha portibion, ngolu naung dao manang naso manangi hobbe suara ni debata. Jadi diajak tu dolok ni debata asa kembali fokus pada firman Allah, asa ditangi hon nasida hata ni debata, suara ni debata, pangajarion ni debata. Tong molo ditogihon rotu dolok ni debata laho marsiajar laho majalo puda firman Tuhan hata ni debata secara spiritual, secara partodion nak kita pahami meninggalkan dunia dengan segala persoalannya, naik pada level yang lebih tinggi, yaitu berbicara dengan Tuhan. Nakok tu pangatusion na dumenggan taringot tu debata, nakok sian haportibion, nakok sian parsombaon na sositong, nakok sian keadaan, kesombongan, perilaku na sositong ala akibat ni naso satia na sida kon adongdo sadatiki uhuman di debata alai dison di proto Jesaya na parjolon ditogi hodo pina sidasa nakok manadikon sifat pangarange si songoni nakok tu level na tumimbo. Contoh di ayat onom ainunga diambol koko bangsom pinopar na si Jakob alagok roha uti-utian sian habit saran dona sida jala akka parsibalik mata songon halak Palestin jala marsatahi nasida tu anak ni napulik marga jala gok perak dohot sere tano nasida dohot udut na di ayat pitu patuduhon sian hamoraon harta holong tu pertibion nakok tu holong maradopon debata nakok tu dolok ni debata nakin di pangatusion takolan geografis alai partodion ima nakok sian kondisi sonari tu kondisi level nautibo jala berubah hamubaon taida mai di ayat opat jadi manguhum mai bana di tonga-tonga ni akka parbigu jala turun na torop akka bangso jadi patopahonon nasida ma podang nasida bahen gigi jala hujur nasida bahen akka sasabi dang be sitahon ni bangso dopak bangso podangi jala dang be guru honon nasida parmusuon way of thinking cara pikiran yang berbeda yang berubah parange na muba nakok to level na manangihon suara ni debata manadikon level haportibion nakin na mangulu Bartolomo ni roha hagiot holong ni roha nang di arta beta hamu ale pinopar ni si Jakob merdalani mahita di hatiuron ni Jehovah. Jadi harus naik dulu pada level yang lebih baik untuk memahami jalan-jalan terang supaya bisa manadikon haholomon. Jadi ahama neng togi hononi turpuk tahun tu hita di Advent na parjoloon oma momen di hita laho panakokon pakirimota nakok ma sian roha na bojok sian roha na putus asa sian roha na gali nakok ma tu sada pakirimon na baru sada pakirimon na mangolu sada pakirimon na hot di bagasan goar ni debata nakok ma sian akka pikiran na sodenggan nakok ma sian
situasi ni ngulu dohot akka hamolon nakok tu sada pakirimon na baru, pemahaman na baru di nama katai rap dohot debata marsiajar sian dolok ni debata manangihon hata ni debata marhite hata ni debata tubuh ma akka pikiran-pikiran na baru ay nakok ma tu hati uron tadi kon akka hamaulon tadi kon akka persoalan tadi kon akka sudi parange na sudenggan di advent na baru di advent sadaun momen baru meningkatkan iman kita nakok tu sada inganan na tumimbo pemikiran na baru marnida mananda dengan bahasa ni Jehovah dohot toktong makirim di pangurupion ni debata jalai ko sude bangso anon marnida dengan bahasa ni Jehovah haim baruon ima sadatona narga di advent na farjolon mamuhai roha doh pikirata manomu haroro ni hatta paradehon roha doh pikirata marnida asi dohot holong ni rohani debata portibion marnida asi dohot holong ni rohani debata na ro tu portibion paluahon saluhut ima di pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita